Alors, qu'est-ce que le bruitage? J'imagine que la plupart d'entre vous savent à peu près, mais vous allez voir, si on rentre dans la définition à proprement dit, eh bien, on va probablement découvrir d'autres choses que ce que l'on imagine. Pendant le film, il va y avoir des bruits, des ambiances. Comment on va traduire ces ambiances? Et pourquoi on va les traduire, par exemple, comme aujourd'hui, avec des objets? Avant que vous montiez sur scène, avant qu'on vous procure ces images, il va falloir rentrer dans l'imaginaire du bruiteur pour essayer de comprendre que ce qui fait le bruiteur, c'est son sens de l'imagination. Il ferme les yeux, il se concentre, il fait un bruit, il l'écoute, et lui-même se passe des images devant les yeux pour essayer de comprendre ce que ça peut être. Victor, tu vas venir avec moi, on va essayer de commencer à faire des bruitages, et pour cela, je vais te demander de prendre les objets, de les mettre devant le micro, et puis je vais vous demander, à chaque fois que je vais le dire, de fermer les yeux, d'accord? Même de mettre vos mains devant les yeux, d'écouter attentivement, il ne faut aucun bruit en bruitage. Normalement, on est dans des studios. Allez-y, mettez les mains sur les yeux. Très bien. Attention, on écoute. Vas-y. Stop. On ouvre les yeux. Bravo. Des oiseaux, exactement. Vous voyez, c'est ça l'imaginaire. C'est ça qui va permettre à votre esprit de croire que ce bruit, c'est celui des oiseaux. Et quand vous allez voir les images, ça va redoubler cette intensité d'imaginaire. D'accord? On va essayer autre chose maintenant. Imaginez un cow-boy en train de recharger son fusil. Écoutez, fermez les yeux. Et vous voyez, juste avec une serrure, on va pouvoir reproduire ce bruit qui est très caractéristique. Ça pourrait faire un briquet aussi. Donc, en fait, les enfants, avec un seul bruitage, ou du moins avec un seul objet à bruiter, on peut imaginer plein de possibilités. Et ça, n'est que votre imagination. Maintenant, fermez les yeux. Écoutez, écoutez, écoutez. Tiens, interroge quelqu'un avec la... Va les interroger sur place. Je refais le bruit et simplement écoutez en silence. Et Victor va en interroger plusieurs pour voir. Alors pour toi, c'est quoi? Bruit des oiseaux. Bruit des oiseaux. Le bruit de rats. De rats. Un bruit de rat. Tu sais, il y a quelque chose de différent là. Attendez, j'ai fait un tour. Une craie qui grince. Une craie qui grince. D'accord. Ok, en clair, on a beaucoup d'avis sur les oiseaux et les petites souris. Et effectivement, en dehors de vraies souris, on pourrait très bien imaginer que l'on bruite un dessin animé. Et dans ce dessin animé, on a envie que la petite souris, elle ait un bruit comme ça. Comment? Alors, on va recommencer. Écoutez.
Alors, vous avez remarqué, quand je change de rythme et que je vais beaucoup plus vite, ça donne le bruit des oiseaux. Quand je vais plus lentement, c'est la petite souris. Regardez bien. Les oiseaux. Donc vous voyez, des oiseaux, en cage ou pas d'ailleurs, mais avec tout simplement du verre, de la vitre teintée, mais de la vitre, et un morceau de polystyrène. On va passer maintenant à un autre bruitage. Vous êtes prêts? Vous fermez les yeux. Vous mettez maintenant les mains, non pas sur vos yeux, mais sur ceux de votre voisin. Vous cachez les deux yeux. Attention, silence total. Silence total, on va faire plusieurs bruitages. Chut. Silence total, écoutez bien, on va essayer de faire deux bruits. Le bruit d'une scie à bois et le bruit d'une scie à métaux. À métaux. Et maintenant à bois. Je vais prendre deux jeunes gens de 18 et 20 ans. Voilà, ces deux jeunes gens-là qui vont venir... vous avez bien 18 et 20 ans? Non? Alors, venez, peut-être... Tiens, tu peux poser ta petite caméra comme ça. Voilà, ici. Et puis, tu vas venir me rejoindre là. Je vais te demander ton prénom. Marina. Marina. D'accord. Ton métier? J'ai pas de métier. D'accord. Alors, mets-toi là. Et toi? Nils. Nils? Yeah. OK. Nils, ici. Je vais vous demander... On l'a préparé un petit peu, hein, ils sont entraînés. Ce sont des bruiteurs professionnels. Je vais vous demander de reproduire le son, le bruitage des chevaux. Au galop, là où ils sont déjà au galop, encore plus vite. Plus lentement, maintenant, ils vont aller au trot. Je crois qu'on peut les applaudir. Hein. Alors, une jeune fille et un jeune homme. Ton prénom? Walid. Walid. Lohan. Lohan. Walid et Lohan, vous allez regarder dans la malle précieuse là-bas et vous allez converser avec Victor. On va commencer par un bruit. Venez par là. Dont vous allez voir les images sous peu. Je vais demander à notre ami Vincent de les faire envoyer par la régie. Regardez bien. Alors peut-être jetez un œil à ces images. On revoit les images. Attention, vous êtes prêts? Pas mal. Ouais, là on peut les applaudir. Bravo. Saluez. Hop, venez ici. Vous saluez le public. Bon, allez, les deux Mehdi par ici. Alors vous allez suivre Victor et essayer de trouver les objets qui pourraient faire le métro. On va regarder les images pendant ce temps-là. 5, Nous aussi, regardez. 4, 3, 2, 1. Les portes se ferment, le métro part et progressivement le métro prend de la vitesse.
Alors, pour le métro, on a une idée. Baissez les mains, faites le silence total. Ça, c'est bien. À vous. Essayez. T'es prêt? Vas-y. Vas-y, je te le tiens. Ça le fait? Ça met trop un peu fatigué, mais ça le fait. Hein. C'est bien. On le recommence. C'est ça que tu voulais faire. Regarde, s'il te plaît, comme ça. Ah, je l'ai pas fait bien, je crois. Je le fais. Vas-y, fais. Bravo. On peut les applaudir. Merci à tous les deux. Bravo Mehdi et bravo Mehdi alors. Prêt? 5. On va le retenter une fois maintenant qu'ils sont plus attentifs. Attention, en même temps que les images et le silence total. Laissez faire, laissez faire. Bravo. Ça va être très difficile maintenant pour les prochains concurrents parce qu'ils doivent se rapprocher du même bruitage pratiquement et pourtant il est différent. Un feu, il y a une espèce de petit vent comme ça et puis il y a aussi un crépitement. Quelquefois, il y a un feu sec, il y a un feu avec des grosses bûches, c'est différent. Alors on va voir si nos camarades vont bien pouvoir reproduire ce son. 5. 4, 3, 2, 1. Ils sont doués, hein. C'est pas mal du tout, c'est pas mal du tout. On va reproduire ce son maintenant à l'image. Et on va voir. Alors, ils ont pris une bande magnétique et du papier bulle. Attention. Regardez bien. Ton prénom? Ismaël. Ismaël. Tamara. Tamara. Tous les deux, je vais vous demander un truc très spécial, mais attention les enfants, ce qu'on va voir là, vous ne devez surtout pas le reproduire, car il s'agit d'un mouvement brusque, dangereux, à ne pas répéter. Pour vous, l'idée, c'est qu'il y a plusieurs possibilités, et il va falloir que vous la trouviez. Je vous laisse chercher tout seul dans la malle, mettez-vous sur le côté et vous allez regarder les images. Attention, vous m'aidez à compter. 5, 4, 3, 2, 1. Ah! Juste pour vous expliquer comment on fait. Monsieur, venez ici. Alors, votre prénom? Christophe. Christophe. Christophe est complètement rassuré. Je le fais monter sur scène pour 2 coups qu'on va reproduire devant vous. Le premier, le coup de pied. Formidable. Ça lui fait plaisir. Et le deuxième, non, on va faire seulement le deuxième. Pour cela, je vous demande
de garder la tête le plus décontractée possible. On va l'accompagner d'ici à là, mais d'un mouvement brusque, en fait saccadé, sans que je mette aucune force, parce que si j'en mettais, évidemment, Sébastien me ferait la gueule. Vous êtes prêts? Attention. Écoutez, on n'entend pas le bruitage pour l'instant, on fait le mouvement. Prêt? À mon commandement, et je le fais avec un cil. On le fait plus brusque? On le fait, et vraiment, il va donner l'interprétation, c'est-à-dire que derrière, il part un peu, mais il tombe pas. Ça a craqué un peu là, non? Terrible, terrible. On le recommence. Prêt? Attention! Terrible. Ça fait pas mal? Non, absolument. Bon, évidemment, je force pas, je lui fais pas de mal. Ne le faites pas vous-même, c'est dangereux, parce que vous n'avez pas les mêmes impressions que nous. Merci, Bernard. Bon, je crois qu'on a le... On Je crois va, qu'on a le coup, hein. on va essayer avec notre ami. Je vais te demander de prendre l'autre micro et madame, vous allez prendre celui de droite. Vous êtes prêts? On va repasser les images et il faut que vous soyez synchronisés avec les images que vous voyez. Vous êtes prêts? Alors, avec mon partenaire Victor, nous allons essayer de vous reproduire quelque chose. Mais là, pour ça, je vais vous demander d'abord un silence total. Est-ce que tu es prêt? Un silence total et puis surtout, de nouveau, de mettre vos mains sur vos yeux. Vous êtes prêts? Alors, je ne vous montre pas tout de suite, on vous montrera après ce qu'on a fait. Regardez bien, dès que je vous fais signe, vous bouchez vos yeux avec vos mains. Prêt? C'est parti, on bouche les yeux. Et maintenant, je vais te demander de faire très attention parce que c'est du verre qui n'est pas du verre de sécurité. Il faut faire, Victor, absolument attention à tes doigts. Ne fais pas n'importe quoi. Prêt? Fermez les yeux. Ah voilà, tu l'as cassé. Excuse-moi. Excuse-moi. Je suis désolé. Rien de cassé, les enfants. Victor a simplement, avec l'aide d'un verre qui est complètement entier, vous êtes d'accord? Un papier d'emballage de CD et une clé bleue. Elle pourrait être d'une autre couleur, hein, évidemment. Mais en faisant passer, quand il a bien serré le cellophane autour du verre, en faisant passer la clé au travers, ça donne cet effet. Victor, en direct, tu peux nous le refaire? Je vais essayer, écoute. Donc... Ça le fait? Je crois qu'on peut l'applaudir. Sunday morning brings the dawn in. It's just a restless feeling.